tere , Muskrafter ja tere , Sten , kes vaatab põrandat millegipärast . ma teen aeglast väga dramaatilist kaameratõusu ülespoole praegu ah, . mis tähendab seda , et siis seda <laughs> , selge , me ilmselt siis näeme ainult seda <laughs> . <laughs> Ennud... <laughs> tere , tere Märt ja tere kõik Must Verderi . sa oled nagu , ma üritan , ma üritan nagu alustada kuidagi nagu naljaga ja siis ei. on lihtsalt , et ma saan aru , et ma segasin sul mingi üldtähtsa asi ära . ei , ei, ei , ei, ei, või... ei seganud , ei üldse ei seganud , see oli täiesti , ma olin täiesti arvestanud juba sellega , et sa ajad mingit rolli , ma ei ole nagu tavaliselt . jah , siin me nüüd oleme , me siis vastame , et nüüd teie küsimustele , mille , mida te olete meilt nüüd küsinud seoses meie siis küsimuste videoga ja siis paar nädalat oleme kogunud küsimusi , päris ägedaid küsimusi tuli , päris mitu . sa saad nad , mis annab hinnangu mõnedele teistele küsimustele praegu . ei , kõik küsimused olid head , selles mõttes . osad lihtsalt küsimused nagu meeldivad paratamatult rohkem . nagu selles mõttes , aga , aga me vastame , ma julgeks öelda , vist kõigile vä ? jah , ma arvan , et põhimõtteliselt Pea, küll . peaaegu kõigile , lisaks mm. sellele me veel nimetame ka inimese , kes seda küsib , küsis , nii et , et noh , kõikidele vaatajatele on kindlasti mingit huvitavat informatsiooni siin , aga , aga kui , kui sa mäletad , et sa oled küsinud mingisuguse küsimuse . siis sa võid täiesti rahulikult , võid , võid oodata , kuni sinu nimi ka öeldakse , siis me anname ka personaalselt , anname ka vastuse , aga , aga ma arvan , et , et kogu see kogu see , kogu see nii-öelda vastuste voor või kogu see episood , ma arvan , saab päris vahva olema . ja , ja palun , et vaadake ka video lõpuni , et võib-olla siis te ei pea küsima küsimusi , millele me oleme juba vastanud . See, see on ka päris , päris hea mõte . ma tahaksin enne , kui me hakkame küsimustele vastama , enne kui Märt loeb ette esimese küsimuse , ma tahaksin nüüd kindlasti mainida seda ja see on oluline . see praegune asi , mida te just praegu siin vaatate ei ole mitte kuidagi seotud meie teise hooajaga , ehk siis FTP Monsteri let's play'ga . just nimelt , teie ees on Märt ja Sten nagu päris inimesed nagu, , päris nagu, Märt ja päris nagu, Sten . nagu päris Märt ja päris Sten , mitte korros Sten ja Atomkõrg Märt , vaid päris Märt ja Sten oleme , oleme praegu . miks me seda , miks me seda praegu mainisime , see võib-olla tuleb , võib-olla hiljem , hiljem videoks me räägime ka sellest , miks me praegu pidime selle ära ütlema , just nii , ma astun lauale ja küsin esimese küsimuse . kas see ema ei ole õpetanud sulle , et ära seisa laua peal ? ma seisan platvormil ja küsin esimese küsimuse . okei okay. , palun . kas , seda küsiti siis nagu , see on kõige värskem küsimus . seda küsib Kristo Kurik , kes tahab teada , kas FTP mängimiseks peab Minecraft ka olema ? jah , et eee. mängida , et mängida FTP modpack'e , sul peab olema Minecraft'i kasutajakonto mis nagu vastus küsimusele on , et sul ei ole vaja nagu päris õiget Minecrafti nagu , aga sul peab konto olema , päris õige konto , seda ja. küll e, . ja ongi vastus . nii ja järgmisena , Karmo , eh, Karmo Varatu eh, küsib , kus trennides te käite ? mina ei käi trennis . aga Märt liigutab ennast muidu niisama aktiivselt jah , sest ja. et ma olen , ma olen teatrineitleja ja tegelikult see on paras trenn . ja Sten käib jõusaalis ? mitu korda nädalas ? sa pead seda ee, kindlasti ütlema . ma käin üle päeva , üle ühel, ühel nädalal , ühel nädalal neli ja ühel nädalal kolm iga päev , mul on piis- . ei ole iga päev , see oleks natuke palju , mul ei ole aega , et käia iga öö <laughs> trennis . nii , ja siis kohe nagu näete , siis me tulistame küsimusi , sest me tahame olla hästi konkreetsed . Gabriel Ilison on küsinud , mis tööd te teete ? no mis tööd sa teed , Märt ? mina olen näitleja . kus kohas ? ma olen näitleja teatris Mustkast ja ma olen külalisnäitleja , praegusel hetkel , selle video salvestamise hetkel olen ma külalisnäitleja Teatris Vanemuine . Tartus . Tartus ja siis mind võib ka näha teleekraanil praegusel hetkel teleseriaalis köök e mina , Sten , käin ikka veel ülikoolis , Balti Filmi- ja Meediakoolis , õpin seal režissööriks äh, . aga äh, samal ajal äh, olen juba teinud äh, suviti , siis kui koolis ei ole nii tihedalt tegemist , olen äh, teinud äh, tegevprodutsendina ja , ja muude abilistena kaasa erinevates teleprojektides ja erinevates äh, teleprojektides erinevates , erinevates nii-öelda video , videotootmisasjandustes on kõige lihtsam öelda , et kõik aru saaksite mm -hmm. hiljuti e . hiljuti viima, viimase asjana lõpetasime just Eesti-Ameerika saatkonnale klipi tegemisega . jah , et selles suhtes , kes vaatas eelmist Q and A'd , siis teab , et me oleme teinud siukse kokkuleppe , et üks mees on režissöör ja teine on näitleja <laughs> . just , põhimõtteliselt nii ongi e küsi siis järgmine küsimus . aa ah, , jaa , Mairo Parv on küsinud , kas Märt on päriselus ka kiilakas või on see tema vait , tema Minecraftis kinni <laughs> ? vastus sellele küsimusele on , on see , et eh, minu ideaalne juustipikkus , mis mulle endale meeldib kanda , on neli millimeetrit , mis tähendab seda , et ma ei ole nagu eh, kiilakas , sellepärast et mul juuksed ei kasva , ma olen vabatahtlikult eh, , kannan siilisoengut vot ja , ja kuna Märdi ja kuna Märdil on valged juuksed , siis kui tal on hästi lühikesed juuksed , siis ta näeb välja , nagu ta oleks kiilakas . ma vaidlen vastu , aga , aga okei okay. <laughs> . sest et Stenil oli kunagi üks sõber , kes arvas , et ma olen skin head . see oli hästi , see oli räigelt naljakas . ei , ta ei ole tegelikult , tegelikult , tegelikult ta ei ole ta natsionalist . no veits on , et ta , aga , aga ta kurikaga inimesi peksma ei käi tänavatel . Mm -hmm. jube oluline , jube oluline oli seda . päris, päris , ei noh , päris okei okay tüüp on <laughs> , ühesõnaga Märt on päris okei okay tüüp jah . et um, järgmine küsimus , Saare Gaming küsib või noh , käsib pigem , et näidake oma päris nägu öö... . kuidas nüüd , kuidas nüüd öelda ? no mina alustaksin poolenisti sellega , et tähelepanelik vaataja kindlasti on Märdi nägu juba näinud . jah öö... mitte nii episoodi siseselt , aga natukene nagu ringi vaadanud internetiavarustes ja ka Youtube'is . ja sellega on nüüd see asi , et , et oma päris näo näitamiseks läheb vaja webcam'i , mida meil kummalgi märgiga hetkel ei ole mm . -hmm. ja me , ja me ei taha osta suvalist webcam'i , sellepärast et kui te , ma loodan , et , et meie kallid vaatajad ja meie fännid ja kõik mustcraft erid on sellest vaikselt nagu aru saanud juba aga , aga me tahame kõike teha väga kvaliteetselt ja no. ei ole , ei ole mõtet hakata panema enda nii-öelda video , ei ole mõtet hakata videot juurde nagu panema enda näo , näopilti või nii . kui meil ei ole selle jaoks nagu väga kvaliteetset pilti , mida näidata jah , ja lisaks sellele on tegelikult see , et me tunneme , et meie praeguse let's play monstri juures ei , ei ole see vajalik või tegelikult mina pigem tunnen seda , et see oleks üleliigne , sellepärast et tegelikult me ikkagi mängime seal let's play's karaktereid . jah , ja praegusel hetkel nagu selle seeria või teise hooaja vormis ma arvan , et , et see näonäitamine ei ole nii oluline , et küll , aga ma arvan , et , et tulevikus saab see juhtuma kindlasti ei tea , millal . ma arvan , et kaugemas tulevikus kindlasti , mitte lähitulevikus ja. . jah . sinu kord küsida küsimus . Simona Linder küsib , kas see teatripoiss teist käib lavakunstikoolis ? ma arvan , et siin mõeldakse nüüd siis sind , kuigi siin on päris naljakas lugu , aga , aga alustame . <laughs> okei okay. , see teatripoiss , kes siis olen mina , ma ei käi lavakunstikoolis , sest et ma olen lõpetanud Tartu Ülikooli Viljandi kultuuriakadeemia etenduskunstide osakonna teatrikunsti eriala . aga mina , kes ma ei ole meil teatripoiss , mina käisin lavakunstikoolis tegelikult jah ja. , et , et noh . ma , ma , ma küll , ma küll ei lõpetanud seda , aga see selleks . et uh, siin on , tegelikult me oleme nagu eh, , meil on mõlemal olnud huvi teatri vastu eh, siin nooremas eas oh, ja jah. nüüd uh, , aga Sten mõtles , et talle meeldib pigem olla režissöör ja siis öelda Märdile , et hüppa ja siis me hüppame . jah , aga kükita <clears> . <throat> hästi eh, . küsi , küsi . Jaan eh, eh, K küsib , et tean , et vabal ajal ehitab Märt oma näitlejakarjääri , ent Sten , millega tegeled sina no. ? et siis , kas sul on lisada veel midagi sellele , et mis tööd sa teed ? ei , ei ole , Märt ehitab näitlejakarjääri ja Sten ehitab režissööri karjääri . et väga lihtne . ja siis on , ma küsin kohe järgmise küsimuse ka siin otse , et meil on küsinud , on küsinud Maarja Koslov , Jakob Marjabuu ja Mängur Piksel on küsinud , et kui vanad me oleme . Need on , et need kõik , kõik kolm inimest on siis nagu ma aru saan , küsinud sama asja ? just . ja üht , üks ja seesama küsimus . Märt , kui vana sa oled ? mina olen kakskümmend viis . Sten , ehk siis mina olen kakskümmend neli , kuigi praegusest hetkest , kui me seda videot salvestame , siis vähem kui nädala pärast olen ka mina kakskümmend viis et , et jah , olgu kõigile taaskord mainitud , et Sten on must noorem <laughs> . <laughs> no see on , see on reaalselt nagu nii natukene , see on nagu mingi kolm kuud . hõõrvad mulle nina alla , seda lihtsalt , kohutav inimene . jah <laughs> , küsi ka midagi <laughs> . Germo Lepp küsib kaks küsimust , esimene küsimus on , millal saadek köök uuesti hakkab ? no põhimõte on selles , et köögiga on selline asi , et seda näeb kindlasti uuesti . ja see on kõik , mis ma oskan praegu öelda . miks see nii on ? sest et mina otseselt ei tea , millal see saade siis välja tuleb , sellepärast et see on kanali ja produktsioonifirma vaheline kokkulepe . mina olen kõigest näitleja . ja Germo Lepa teine küsimus on , et kas te hakkate ka live stream'e tegema ? mina ütlen seda , et minu internetiühendus ei ole nüüd nii suurepärane superluks , et ma saaksin seda teha , sellepärast et ma tahan üles laadida hästi kõrge kvaliteediga videot ja ma praegu selle , mis mul on viis ülesse , ma ei saa seda tegelikult teha . et ma ei teeks praegu seda ise kindlasti mitte . ja minu poolt nüüd , Steni poolt siis vaadates minu internetiühendus on piisav , et teha enda poolt live stream'e Twitch'is ja et ja , ja et teha siis ka Mustcrafti poolt koos Märdiga , siis põhimõtteliselt oleks võimalik teha live stream'e , aga me puudutaks nüüd sedasamat teemat , mis on selle näonäitamisega , nende webcam idega . et kui me hakkaksime tegema live stream'e , siis me tahame , et nende kvaliteet , täpselt samamoodi nagu meie videote , meie seeriate kvaliteet , igas mõttes oleks suurepärane . ja kuna me praegusel hetkel ei , ei saa seda pakkuda sest meil ei ole nagu kõrgekvaliteedilist webcam'i , siis me praegusel hetkel seda tegema ei hakka . aga , aga ja siin on nüüd suur aga , me oleme sellest Märdiga väga palju rääkinud , sellest live stream'ide teemast ja me tegelikult mõlemad väga tahame teha seda . et ma jääksin praegusel hetkel , ma arvan , nagu sellise vastuse juurde , et me pigem ootame kogu selle live stream'i asjaga ja pärast seda pikka ootamist teeme seda väga-väga hästi . kui , et hakkame seda nüüd kohe lähitulevikus tegema ja pakume madalamat kvaliteeti . mina isiklikult ja Märt samamoodi , me ei ole nõus pakkuma madalat kvaliteeti meie fännidele , meie vaatajatele ja me ei ole ka ise rahul sellega . nii et , et see on nagu kokkuvõttes selle vast, küsimuse vastuseks , et kas te hakkate tegema live stream'e , jah . Millal... aga ärge oodake seda . aga ärge oodake seda , kui see juhtub , siis see juhtub . see ei ole kindlasti lähiajal , aga tulevikus on see plaanis ja. , jah ehm, . jah . ma ei tea , kas ma siis küsin järgmist küsimuse ? no kui sa julged . T-Shot Beats küsib sihukest asja , et mis tulevik toob ja palun öelge , et Feetabist Infinity Evolved pluss Twitch TV siis Twitchist sa just rääkisid streamimisest mm -hmm. siis , aga mis on siis uh, Featthebeast Infinity Boltiga ? kes ei tea , siis see on modpack nagu monster . jah , see on uh, feat , kusjuures see on oluline asi , mida öelda , sest paistab , et on , on mõningaid inimesi , kes sellest aru ei saa . Featthebeast on siis selline kollektiiv , kes teeb modpack'e -ke. , modpack on kõik , on hunnikute erineva moodide kogum . just . Feat the Beast Monster on siis feat the Beast'i meeskonna poolt tehtud modpack , mille nimi on Monster . feat the Beast Infinity siis on täpselt sama meeskonna poolt tehtud , aga teistsugune modpack , ta sisaldab endas teistsuguseid moode , põhimõtteliselt . aga vastata sellele küsimusele . ei tea aga , aga Märt teab paremini , miks ma ei tea vastust sellele ? põhimõte on selles , et praegusel , praegusel hetkel on siis katsetamise all selline mood , õigemini oleks öelda Minecrafti versioon üks punkt kaheksa on praegusel hetkel katsetamise all siis . FitiBisti tiimi poolt , kes on teinud esimese modpack'i , mille nimi on siis FTB Unstable ja ka see on katsetamise jaoks , mitte selle jaoks , et me ei hakkaks Steniga tegema sellist let's play'd mm -hmm. ja minu silmis on Infinity , mis praegu on nagu väljas ja täiesti töötav modpack , ta on hea , ta on minu arust parem kui Monster , see on ainult minu arvates . ei ole , mina ka arvan , jah . aga tal on see probleem , et ta jookseb Minecraft'i versiooniga üks punkt seitse punkt kümme ja see Minecraft'i versioon on natukene kehv , kuna ta on halvasti optimeeritud tal on lag'i probleeme ja mis puudutab serverit . oi , sellest ei hakka isegi rääkima , tal on kohutavaid serveri probleeme , kohutavaid . serveri probleemid , näiteks asi , mida meie Steniga kogesime , oli see , et me olime üks kokku võib-olla üks kakskümmend tundi mänginud ühte serverit , mida Sten meile üleval hoidis ja siis tekkis selline asi nagu chunk corruption , mis tähendab seda , et server on igaveseks igaveseks kadunud . ja seda ei saa parandada ka enam , et ja mõtelge nüüd , kui me hakkame reaalselt tegema , let's play'd , me oleme kakskümmend episoodi ära teinud . ja siis järsku saab seeria läbi sellepärast , et selle asjaga juhtus midagi . et ja. põhimõtteliselt selle vastus on see , et kui äh, varsti , küsin uuesti küsimusega , alles ma olen nii palju rääkinud sellest , et , et kas tuleb , tulevik toob endaga FTP , Infinity ja Volvi , siis äh, ta , kui ei tule välja äh, head . Feedteebeasti modpack'i üks pluss kaheksa Minecraftile , siis võib-olla teeme FTV Infinity ja Voldi , aga kui tuleb uus versioon Feedteebeasti meeskonna poolt , uus modback , siis me pigem lähme kohe üks punkt kaheksa versiooni peale . sest ja. lihtsalt me ei, me ei taha neid tehnilisi probleeme seal , nendega on kohutavalt , kohutavalt palju aega kulub nende peale . ja , ja , ja olgem ausad , mis võiks juhtuda siis , kui me teeme , ütleme mingi kümme episoodi ja siis meie maailm kaob ära , mis sellest võib sündida ? no see on kohutav , meil jääb see , meil jääb seeria pooleli ju selles mõttes . jah , absoluutselt <laughs> . Mm -hmm. järgmine küsimus , Mr. Hawks , CCM , millega filmite ? selle sama küsimuse on kusjuures küsinud ka mängude mängijad . me filmime mm . -hmm okei okay, , ma ei taha , ma ei taha olla nats , aga ma ütlen , et me salvestame , me ei filmi otseselt , aga me salvestame videomaterjali sihukese programmiga nagu fraps . ja on plaanis tulevikus hakata kasutama ka OBS-i ehk siis open broadcaster software'i see on see programm , millega siis mina olen teinud videot , kuidas mängida Monsterit ja kuidas tekstuuripaki saavastada . et see , see on meil ka täiesti võima, võimalik , et on plaanis see ka sellega edasi tegeleda . jah , ja me oleme mõelnud ka BandyCAMi kasutamisele , kuna see on natukene parem mm, . jah , jah , no jah , see selleks mm. . ja sama siis küsis teine küsimus ka ära . ja Mister Hawks küsis ka , kas mängite serverit või LAN worldi väga hea küsimus , mulle väga meeldib see . see on hea küsimus , ma olen täitsa nõus . tegelikult , kes teab seda asja , siis noh LAN on küll kohalik võrk , et me umbes mängime ühes toas või erinevates tubadöödas , aga nagu ühe kaabli taga . et siis tegelikult saab ka läbi interneti virtuaalselt LAN võrku luua , aga ei hakka asja keeruliseks ajama , ütleme , Mr. Hooks , me mängime serveris . jah , me mängime serverit , mida jooksutab siis , mida jooksutab siis , mida jooksutan siis mina , Sten jooksutab serverit ja, ja noh LAN-is , täitsa otse LAN-is mängida ilma mingisuguse virtuaalse setup'ita , setup'ita on raske , sellepärast et Märt on Tartus ja Sten on Tallinnas . just ja siis Gregor Kalvik küsib Steni käest , et mis mänge sa mängid sest ma... et Gregor kogu aeg küsib , ütleb , et ta on Steni suur fänn ja ütleb , Sten , ma jälgin sinu videosid . et noh , see on sulle esitatud küsimus . ma arvan , et ta mõtleb ikkagi meid mõlemaid , Märt , ma arvan , et ta on täpselt sama suur fänn , sinu , täpselt sama suur sinu fänn kui minu fänn . aga ma vastan siis esimesena sellele . mina mängin enamjaolt , issand , kuidas neid kutsuda kõiki nüüd ? sa mõtled äkki , tahad öelda management ? ja , ja jah , management mängud põhimõtteliselt meeldivad mulle kõige rohkem . minu suur armastus on äh, , minu suur armastus on ka MMORPG-d , mida ma olen võrdlemisi pikalt mänginud äh, aga , aga kui me nimetame , mida ma praegu , kõik , okei okay. , ma olen väga , ma olen väga , ma olen väga palju mänge oma elus mänginud , nagu märki , aga okay. mida ma praegu , ma arvan , et selline lihtsam vastata nii , mida ma praegu aktiivselt mängin . ma praegu mängin aktiivselt muidugi Minecraft'i , koos Märdiga , mängin aktiivselt Crusader Kings kahte . mängin aktiivselt Archeage'i , mis on MMO okay. ja Dotat , need on praegusel hetkel minu aktiivsed mängud . noh mina olen , mina olen selline inimene , kellele meeldib võib-olla RPG-sid mängida . tegelikult ka Sten lihtsalt oh, on praegu , praegu ta ei ole leidnud ühtegi sihukest mängu , mida ta väga tahaks . me oleme , me, me oleme , me oleme puudutanud seda teemat kusjuures meie esimeses episoodis , esimeses vastutusepisoodis ka . see oli lemmikmäng , et Gregor , et, et mine vaata meie seda esimest Q and A vastuseid ja siis sa saad sealt nagu rohkem teada , aga mängud , mida mina hetkel mängin , on siis no loomulikult Minecraft . Witcher kolm , Wild Hunt ja ma olen nüüd mänginud natukene Just Cause kolme , mis mulle väga-väga ei , ei meeldi <laughs> . aga põhimõtteliselt minu suur armastus praegu Minecraft'i kõrval on The Witcher kolm . ja järgmisena küsib meilt Yolo lammas lammas . Jololammas lammas , ma tahan , olen alati tahtnud episoodi sees öelda . Jololammas lammas . Jololammas lammas Jolo, . mulle kusjuures väga meeldib see kasutaja nimi . jah , Jololammas . sest , sest seda , sest seda on tore öelda Jololammas lammas mm -hmm. e . ta küsib hunnikus küsimusi e . alustame kohe esimesest siis e . kas te teete kunagi Minecrafti serveri ? sedasama on küsinud ka Henri kuus , neli , neli . ja sellele vastus on see , et see on veits nagu see stream imise asi , et , et noh , tegelikult on see , et ärge seda oodake , me tahaks seda võib-olla teha , aga see ei ole kindlasti meie prioriteet . no siin on , me , me , me isegi , me olime kusjuures vahepeal väga lähedal selle tegemisele . me ju olime tegelikult väga lähedal selle tegemisele kunagi . teha , teha põhimõtteliselt prison vanilla server aga , aga ka, siin on , siin on , siin ei ole ainult nagu selles mõttes ajalised probleemid ja ajalised probleemid on massiivsed nagu siinkohal . et <laughs> siin on , siin on pigem on nagu tehnilised probleemid ka , et , et jooksutada korralikult serverit . siis punkt üks , kuna serveri poolt üldjuhul hoolitsen mina , siis ma ei taha teha seda oma personaalsest arvutist siin on igasuguseid turva , turvalisi , turvalisuse küsimusi , aga siin on ka pigem nagu see , et ma tahan oma , oma arvutit kasutada muude asjade jaoks , kui jooksutada sealt serverit . E, siis siinkohal nagu tekib nagu see probleem , et selle jaoks oleks eraldi masinat vaja , eraldi arvutit , mis jooksutaks eraldi seft, serveri tarkvara ja see peaks olema võrdlemisi võimekas , et seal saaks noh , vähemalt sada kakskümmend kaheksa inimest mängida , sest noh , mis server see muidu , olgem ausad , eks ole . et um, et selle serveri tegemisega on mitmeid-mitmeid eri probleeme ja ausalt öeldes praegusel hetkel on meil , on meil , on meil nii palju muud teha , meil on , meil on enda arust , meil on väga äge hooaeg pooleli , millele praegu keskenduda ja . ja võib-olla mingisuguseid muid asju ka veel natukene plaanis , et , et praegusel hetkel , praegusel hetkel me ütleksime , et praegu ei ole plaanis seda serverit teha . ja , ja Jolo lammas küsib siis järgmise küsimuse kohe , et . Kes, et kas teid motiveerib keegi ka või kuidas näiteks no. ? Äh, kas nagu juut , jah ju, mul on minu , minu , minu poolt oleks , <laughs> minu poolt oleks see vastus nagu kaheküsimus , kahe , ma vastaksin kahte moodi sellele , et , et kui me räägime sellest , et kas keegi mot, motiveerib või motiveerib mind nagu let's playde mõttes või Youtube'is äh, , siis ei mul , mul ei , mul ei ole otsest nagu Youtuber'id , kes mind motiveeriks , mind motiveerib Märt oh. . Youtube'is asju teha . päriselus , eraelus motiveerib mind mu isa . vot täpselt nii lihtne vastus ongi <köhem> . noh , ma kohe köhisin ennast valmis , et vastata sellele sügavale küsimusele . ma vastan samamoodi Youtube'is mind motiveerib osaliselt Sten muidugi , aga kuna ma olen ise nagu , mulle väga meeldib vaadata Youtube'is ka asju , siis mind väga motiveerib sihukene superisiksus nagu John Payne , kes on tuntud internetis kui TotalBasket mm. . ehk siis Sinical Brit Gaming ust , siis mind motiveerib Jim Sterling ja mind Youtube'is veel motiveerib mind motiveeris tegema Youtube'i nagu kohver natukene . ja päriselus motiveerib mind see , et ma mõtlen , et elu võiks alati parem olla . jah , nii ongi , et noh no, , siin tuleb nüüd kindlasti nagu teha see vahe , et üks asi on see , mis meid motiveerib nagu videosi tegema mm . -hmm. et , et nagu siinkohal motiveerib mind Märt videosi tegema ja mina ise aga ka eraeluliselt kõik nagu elulised otsused ja koolid ja , ja elukutsed ja seal , see on nagu ikkagi täiesti teine teema selles mõttes . ja , ja , ja muidugi ja, no, ja ärge nüüd , ärge nüüd solvuge , loomulikult väga suur motivatsioon olete teie , kes tahate veel näha järgmist episoodi , sest et kui meil juhtub Steniga õnnetus , et meil tõesti juhtub niimoodi , et me ei saa näiteks reedel episoodi välja lasta ja ma annan sellest teada , et siis mulle kirjutatakse äkki on võimalik , et te lasete laupäeval , sest ma tahan väga näha . see väga motiveerib ja mul on alati , mul on , mu süda lõhkeb rinnus , kui ma pean vastama , et me kahjuks ei jõua mitte kuidagi seda teha . et aitäh teile . ma olen Märdiga täiesti nõus . ma, ma , ma olen lihtsalt nagu täiesti nõus . üks , üks nagu kõige-kõige suuremaid motivaatoreid on , on , olete teie vaatajad jah , kindlasti . Ehm... Lemmik Youtube'i kanal peale Masscrafti , lähemegi niimoodi edasi , karmilt lihtsalt Karmil. . Lemmik , lemmik Youtube'i kanal peale Masscrafti , ma tahaks kohe ise vastata sellele , kui tohib . vasta , vasta , vasta . sellepärast , et see on ka nüüd erinev , see , et , et mul on lemmik Youtube'i kanal ja mul tõesti on . see ei , see ei tähenda , et nad motiveeriksid mind , mulle lihtsalt meeldib nende asju kõige rohkem vaadata . ja , ja , muidugi . jaa . mis ei tule meelde raudselt ei , ei , ei muidugi , muidugi , muidugi tuleb mul , mul on neid , mul, mul on , mul on lihtsalt nagu väga-väga nagu raske nagu valida millegi seast . praegusel hetkel on mu lemmik Youtube'i kanaliks Aruba . Arumba , vabandust , Arumba . Arumba . Nad siis teevad Crusader Kings kahe ja ja Euroopa universaalis videosi , noh üks mees . ja tead, siis vastu. veel , siis vist veel mingi Aurora , Foreks ja mingid , aga need on , need on sellised mängud , et kui teile meeldib niisugune lihtne mäng nagu Minecraft , panen ploki , võtan ploki , siis need mängud , mida Arumba teeb <laughs> . ja need mängud , mida ma mängin vabal ajal , kui ma ei mängi Minecraft'i või kui ma ei ole tööl et... või kui ma, ma ei ole koolis . Äh, on sul veel mõni kanal ehm, ? jaa , mulle meeldivad on sihuke , sihuke vahva kanal nagu Tolarian , Tolarian Community College . mis on siis Magic the Gathering'u kaardimängu põhine kanal , mulle väga meeldib ka see kanal mm . -hmm. no minu lemmikkanalid on , ma nüüd kordan ennast selles mõttes , Total Biscuit , Jim Sterling , Gopher . ja siis ma lisaks veel siuksed kanalid ka nagu , et tegelikult ma jälgin , mida teeb PewDiePie . ma jälgin , mida teeb ChuckSepticEye . Üh, siis mulle väga meeldib niisugune kanal nagu Ashen's . ja siis ma niimoodi , võib-olla tookski nagu need kanalid välja , et mulle väga meeldivad . jah , nii on . sinu kord , küsi . lemmiksöök ja jook Jololambas lambas tahab teada <laughs> . minu lemmiktoit on ahjukartul ja soolavik vau , sa oled nii eestlane . vabandust , noh , see on mu lemmik lihtsalt <laughs> , Parat, paratamatu lemmik . Lemmikjook on vesi , nagu päris ausalt noh . ei alu, lemmik, , lemmik , lemmikalkohoolne lemmik, lemmik jook on viski , aga see ei ole vist . Mm minu lemmiksöök , jube raske on sellele küsimusele vastata , sest et ma olen selline inimene , kes naudib maitset , ma käin tihtipeale väljas söömas ja proovin erinevaid sööke , et leida midagi uut . aga ma ütlen ausalt , siis mulle tuleb , mis sa toksid ? mida ei, sa teed ? Ei... <laughs> et ähm, mulle väga , jook on , mis mulle väga meeldib , on äh, Clubmate Cola ja , ja näiteks siis . ja Red Bull ? Red Bull , noh jah , aga mulle väga meeldib ka see , Cherry Tree Coca-Cola , need on natuke kallid kolad , mida juua , aga nad on maitsev olemas nagu sada eh, viiskümmend korda paremad kui Coca-Cola või Pepsi . ja sa üritad mu , mu sees olla kogu aeg või ? jah , ei , ei ürita . ma ei , ma ei , ma ei , ma ei , ma ei suuta , ma lihtsalt pidin seda küsima no, . Okay. ja aga söök , ütlen ausalt , väga raske , väga raske . ma ütlen , mida mulle väga meeldib süüa alati , kana . jah , hästi , niisugune hea lihtne . Jololammas lammas läheb edasi , küsib , mis on lahedaim koht Eestis ? minu kodu no, . ei , minu kodu . teate , mulle meeldib , minu arust , minu arust üks lahedamaid kohti Eestis on Märjamaa mis on huvitav , sest et tegelikult mina olen Märjamaalt pärit ja. ja Sten nagu tegelikult nagu ei ole e, . no ma elasin seal oma elu esimesed viis aastat , aga ei , ma ei ole sealt pärit jah . et aga kuidagi see Märjamaa on muutunud nagu Stenile väga südamelähedaseks . mu vanaema vanaisa on seal sellepärast . jah , et sealt me saime ka tuttavaks . just , just nii on e, . kus te elate ? noh , mina hetkel elan Tartus . ja mina elan Tallinnas . küsin , kas jah. te olete mõelnud Minecraftis ehitada mingi , mingi mapi või siis noh , kaardi või kas me oleme sihukest asja juba teinud ? nii , nüüd on aeg rääkida meie kunagisest mõttest teha server mm, . ja , ja , ja , ja , ja . me ehitasime kunagi suure linna , kus me tegime Amfi teatri ja siis me esitasime asulaid ja mõtlesime , et me kunagi teeme serveri , aga see läks nagu , see mõte läks üle , sest et me saime aru , et noh , see ei realiseeru . Nagu kas sa mäletad , see , me tegime seda ju kõike siis , kui Creative Mode'i ei olnud olemas veel Minecraftis . ja , me tegime seda niimoodi , et me konsooliga panime endale blokke kätte ja siis panime need ükshaaval paika ja kui midagi läks valesti , siis me pidime need plokid pikekski ära lõhkuma . no oh ja see oli , issand jumal , me tegime metsiku töö ära , aga jah , see on kuidagi jäänud sinna paika , et . ei , ma otseselt , plaanis võib-olla , võib-olla isegi on , kui tuleb mingi hea mõte , siis ma arvan , et me kindlasti teeme mingi Adventure map'i , aga , aga otseselt nagu ei keskendu hetkel sellele . jah , et ma , mina ütlen , et ei ole plaanis , mul mm -hmm. kindlasti mitte küsin järgmise küsimusega , mis mängustiilid teile sobivad , Jalalammas lammas tahab teada . ma arvan , et siinkohal on pigem mõeldud mängu žanreid , nii et , aga , aga vastame ka stiilide küsimusele . et mängu žanrite mm -hmm. poolest me põhimõtteliselt oleme sellele vastanud juba mm . -hmm. mulle meeldivad kõikvõimalik management mängud ja strateegiamängud . ja mulle ma meeldivad hiig... RPG-d . ja , ja mu hiiglaslik lemmik on tegelikult , noh mulle samuti meeldivad väga RPG-d , aga , aga lihtsalt ma ei ole viimased kümme aastat leidnud ühtegi enda lemmik RPG väärilist mängu . nii et , et selle , selle tõttu on see žanr natukene unarusseinud <laughs> . ma siinkohal meenutan , et mulle meeldib Witcher kolm , Sten , võtame õppust . jah , no jah , nii . et minu , minule meeldivad RPG-d . vist ongi nagu ikka , aga nagu stiili koha pealt , mis mängustiil ? mängustiil , vot see on nüüd huvitavam ja suurem küsimus natukene , eks ole , et stiililiselt mina olen selline mängija stiililiselt , et kui mina alustan mingisuguse mängu mängimist , ja ülejäänud noh , ükskõik mis mängu mängimist . kindlasti tahaksin ära , ära mainida siin , et mulle väga meeldivad ka simulatsioonid erinevad . et ma tahan siinkohal ära mainida seda , et , et kui , kui mina hakkan mingit uut mängu mängima , mängu mängima , siis mul on alati kindel siht silme ees see mäng võita . ma pean olema selles mängus . Single player mängu siis kõige parem ja ma pean olema võimeline murdma seda süsteemi täielikult niimoodi , et , et , et noh , et ma võidan selle mängu täielikult sajaprotsendiliselt , see on minu mängimise stiil . see on tegelikult ka asi , millest ma olen Steniga rääkinud , et Stenil on vahest raske mängida . talle meeldivad MMO-d vist ongi sellepärast , et sul on nagu , sul on nagu see võrdlus teiste mängijatega alati olemas , et mm, . ja , et ma pean olema parim selles mõttes , ma ei jah. saa muidu mängida et noh , single player'is on , on vahest uh, Sten on öelnud , et there is no challenge is... ja siis . jah , ja ma olen selles mõttes , ma osalt olen ikkagi natukene seda poolt , sest single player'is nii kaua , kui sul on save game võimalus olemas , oled sa võitmatu , noh selles mõttes , siis on nagu mäng läbi , noh selles mõttes mm , et -hmm. sa no, , sul on , sul on nagu kad mode , noh . sa lihtsalt , sa ei saa , sa ei saa , sa ei saa mitte kunagi kaotada . jah yeah. , aga stiililiselt mina lähenen alati läbi selle , et mul peab lugu olema , mul peab olema hea story , et kui ma mängin Minecraft'i ka üksi , siis ma olen alati nagu mõtlen , et kes see on , kellena ma mängin . võib-olla see on sellepärast , et ma olen näitleja ja siis mul on tekkinud mingisugune professionaalne kretinism selle koha pealt . aga et ma tahan , et tuleks lugu , ma tahan , et mul oleks mingisugune eesmärk , mis võib täituda mängu jooksul ja siis see võib muutuda millekski muuks ma kuidagi lähenen niimoodi , et kui ma mängin rollikaid , siis ma mängin alati tegelase esimesest korda , kui ma teen mängu läbi , kui mul on võimalus olla kas hea või halb , siis ma olen selline , nagu oleksin mina . ja mulle meeldib alati alustada näiteks mingisuguse , noh , võtame näiteks Skyrimi näite , siis mulle meeldib alustada sellist stealth varas , selline tüüp , kellel meeldib varjudes olla . ja ükskõik , kui mina mängin rollimänge siis mulle meeldib alati põhimõtteliselt olla sorts või maag . jah . ja, ja Eke Ruuht , koolmeister küsib , millal tuleb uus Redstone'i õpetus ? ma ei tea , millal tuleb . ma arvan , et küsimus sellele on see , et kas üldse tuleb mm . -hmm. et plaanis ei ole esialgu , sest . sa ühe tegid ja sellepärast , et see , see ju sobis vanilla maailmasse selles mõttes , aga , aga siia FTB maailmasse seda Redstone'i õpetust teha eraldi nagu mingis , ma arvan , et kui ta tuleb , siis ta tuleb episoodi sees , aga eraldi videona ma ei , ma ei , ma ei , ma ei tea , kas tuleb , ma ei , ma ei usu väga mm . -hmm. selge , nii , aga nüüd teeme hoopis sellise asja , et aitäh , Kristo , aitäh , Karmo , Kaarel , Mairo , Saare Keiming , Simona Linder , Jaan , Maarjo , Jaku siis Mängur , Piksel , Kermolepp , T-Shot , Beats , Mr. Hawks , Gregor , Jololammas , Lammas ja Eke Ruut . nüüd ma vist sain kõik ära öelda . Me, me armastame teid . ja me siinkohal nüüd lõpetame küsimustele vastamise ära , aga me vastame ka ülejäänud küsimustele siis meie järgmistes vastustest , mis tuleb juba kohe varsti , et ärge nüüd nutke . et kui Silver Männik või kasutaja nimi sada või Talk Gamer mõtleb , et aga meie küsisime ka tuleb järgmises episoodis , ärge muretsege . jah , ja, ja , ja need kaks vastuste , vastuste vooru episoodid tulevad nagu kohe nagu põhim- peaaegu , et üksteise järel , nii et , et lihtsalt , et teil oleks natuke parem jälgida neid asju . et teeme , jagame kahte ossa need vastused . selge ja tšau-tšau . aga senikaua , nägemist .